Ahora vamos a hacer un té para la tos. Uno de los mejores tés para la tos. Mire, este es poleo, este es ocote. Ocote y miel virgen para la tos. Se echan unas hojitas de poleo y una varita de ocote, y ya hirviendo el té se le pone miel virgen, y con eso se le quita la tos muy rápido. Ahorita vamos a poner a hervir el agua, hervir el de este. Vamos a ponerle el agua. Ya lo pusimos a hervir. Mire, estamos hirviendo el ocote, el poleo, y se le va a agregar miel virgen. Eso es especial para la tos. Acá ya tenemos cocido el alpiste, que se puede usar para el gastritis y se puede usar para los problemas de las aves que tienen problemas digestivos. Con esto también se curan. Entonces vamos a dejar que se cosa, que hierva el té por unos 20 minutos, y ya se le agregan unas 2 cucharitas de miel virgen, y con ese remedio tiene para la tos que se lo tome unos 4 o 5 días, y con eso se alivia perfectamente.